Si no me hago un 4K con diferencia de Jens aquí, voy a salir, no hasta acá. Oh, pero hay ping. No saltó. ¡Guau! Ok. No, no puedo, el ping está. Ah, pinche, no puedo con el ping, pero rebota en cualquier parte. Pero ahora se va a estar ping. Oh, bueno. Me quedando en forma. Que no puedo. Rebota muchísimo. Nada, rebotó demasiado. What, lo que es el ping. Mi casa arriba el Jair. Creo que se echa el Jair. No, ok. Tengo que seguir esto. Agilidad. Ya juegos integrados. Muy poco. Creo.
está metiendo doble al men. Bro. Es que no puedo por el pin, rebota donde sea. Mira, mira. Mira, mira. Tengo que ir por las arenas. Están reseteando. No seas cabrón. Counter Freak. Yo tengo que sacar esta sí o sí. No puedo olvidar. Qué recuerdo. Ellos me van a salvar. Bro, no tiene hit. ¿Qué es esto? No estoy ni... ¿Tengo?
Ay, wey, fucking ping, man. Estoy segurísimo que la puede hacer mejor, pero por el ping rebotaba donde... Ay, bra, ¿qué te explico, GG's? Está.